Good afternoon, guys. Tabuk chwng thangwi tonglaio, ready wngbaijak. Wedding season ni last wedding tini no. Tini ni pore khe pura trelek kwrwi kha, bondo. To lama phai sokpai ha, palma hano naising jami. Bo dai di phai phaiya de siya, phaiya khe bo thang thanai. Phai khe bo kaham kau. Hwnkhe bo bazar o haiye bo gift la laijaha. Brang bo ye, hwnkhe to sa 5 minute twi naisingnai, phaiya khe bo thanai, hwnkhe direct nangno Kalaibari ni view phunuknai. Panda phai sokpai lai ha chwng tono jang bai. Tom sing hato nai tong lai di. Aswk video vlog khiya nang pho panda ni video nai di nai di vlog nai di nai di slek hok na. Abom bo ye aswk vlog khiya just temporary khe khenai vlog pho. So phai di halai gara. DJ bai sa malai bai gana no. Bora dono bai. Mono. Bo khe chini gajor. Ei. Ei, rai. Ei, rai. Ei, rai. Ei, rai. Ei. Aja rai, aja rai. Oi. Chiko, chiko, chiko. Chiko. Nono nik cheng bisle ang se dabi sayo, nono se sayo. Nong tui ne de. Ha? Tui de sare. Sai mana ya, tung tui ne tui ya sakre ose. Ne de, chiko. Ang bo theni de, ha to bung bo theni de, khe nang mang ni no, tole nang mang ni je, nono bo the, bung the, join, mane theni bo saya. Ha, no, no, mane join kya se? Ha, tui din nono chuno drop kheri phe de. Hey, brother. Ano boro tore man kya se? Yo. रुपया दो। हाँ, खा ले। रुपया। निकालो। निकालो। अभी निकालना पड़ेगा। अरे। निकालो। निकालो। Change tongo de nini? Change tongo de? Change de. Ano puisa money bag se kwrwi. Money bag se kwrwi. Change tongo nini? Oi, bono sus. 50 rupiah, 50 rupiah. 50 rupiah. Delivery. Tongo na, hoine. Abi dini. Ah, hoine, hoine. 50. Abo change. Ha? Ngkrai no sem de na. Ngkrai no sem de. Ngkrai ni kwrwi. Delivery khe. Money bag twi ya. Mosto khotia. Mami. Bin thin no ang rim no ha, bin puisa se abo. Ang re hale. Tunandi. Tunandi cha oro. Dogan le oro so jaga o thang. Bai wngkha kau thami, tai phu o, bre bai phu khao yo. Tokhe teke bo panda paha, tokhe teke ha panda o thang tongo. Ba short phunuk pai maya sa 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 kheno phunuknai ha. Hello guys, phai sok pai ha to oro. Ai bino naising tongmi. Ajang hatai chuma kasa maya bono. Oro naising tongjami. Panda khe ajang, panda khe ajang bai. Hingke panda le already aro se mairok chapai ajune. Hingke jepho oro phai ano just formally, formal ni boye, formality ni boye jepho mwkhang maha phunukye thang phainai mairok chadi bo mairok chele chamaya buko hopung ha jai khe. Hingke bono ha aini last wedding vlog wngnai. Si wedding season ni bono aini last wedding mane thangmo. Hingke taklai bosor le motamuti paiha. Hingke kosto mosto khe bo vlog no pho sleo sio wedding ni vlog sro hiye ela khna arphono. Sisa are khe naidi, ang pho pura le phunukya abo bono. Nang ela nai hin sio. Ang boni sa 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 clip si lao. Hingke to thang tongo aro jaga o sisa phunuknai aroni clip o, hayung jamai no sisa phunuknai bas, hingke ani vlog aro no pairinai te kwtal vlog twiye phai tongo onek din. Tabuk khe chwng chalai paiya na, bo khe chakrok. Tei ma chakrok. Waini waini chamai yong khe aring aring ya khe sia. Nai le. Sokpai ha, sokpai moni tok khe mairok chapai ha. Mai phon sa, abo chaphini aro formality ni boye sasni achuk ha. Tok khe no thalainai ha. So tini ni ani vlog rok no finish khenai ha. Naitongma boye khakchang ha, share khelai di jai khe. So bo vlog paiye daiphu kwtal vlog phai tongo, naima ta pok di. And bo video no pho like khelai di, share khelai di, and masane aro thangwi gana jepho naitonglai di.